yamo korwase kenyoro kia nyanketi iyo gotoka se ewodi ya Bokimonge ebunke ya Bomachoge burabu ya esokire na korigia obokonyi korwase abarai nondo bwate omoyo bwogokonya eryo kubasira ase beroberio iyo komoreta ogosekoreta omubere bw'omwanobo oyobete obeteka gusireria obugima bwaye ase ensemo ya Saudi Arabia erinde babe bakomwa esko yaye yomwerio nigononya nabo baboririe obwene kororokana eryo komanya naki omwana obo abeteka gusireria obugima bwaye ase chinsemecho asekire buna niga chiete koria eryo gokonya amateyo etari kwenyara muri keito Julikerbo natarire ba amateyo na gutwarganirio robotyo rwa senchera iyobekirano Norogendo ronde rogotekia sebunge Bomachoge burabu ewodi ya Bokimonge kinyoro kia Nyangeti asenka ya onyancha asomoichano na mayanda ababwatete maigayo kumasirio omwana obo Ivrin Nyachi onyancha oyo beteka gusirio obogima bwae asense ya Saudi Arabia amarita nkoro kucheremia onyancha kuruchinse mchenya butunu sabrokesen Kenya sub county Kisii county na tolega ntoro no boraba nesana asingincho yoyo minto Evelyn Kerbo Nyachi onyancha wabo gusirira ali chinse ya mchia Saudi Arabia abarwita senka singincho yokotenyara agachikwirigeria linda gusana akonya bana ba nono gusoma basome kurinde bono pati mbaya waberu gusirira senseri ya Saudi Arabia korengana ne familia ye nigo bwererani gati yabo na Ivrin bwabire ko babuya wekati tariki 3 cy'umutinyi ukabere ekero abatebeti negwete bobe na obwererani gusira goika tariki 5 ekero batebeti gwebuna usiriri ubugima bwaye tako mutinyi yo no cyagitego kabere nalio achagitego kombrene nga oigure bobe akesi migo cyate nga ya naigwete bobe sensema yaye gekuba akini renda gatabanga oiru nyagitari kurobekera ye katare 3 alima gwasiriana yatachi ko bamaya akabora ontachi gukwana andelinde ona kera kuna koligigwa akaligigwa gwikatare 6 bagateba yaya ngakibona abalini abolire bagaswako muligia na bachito kobokobora kera achi gotoka igatoka nanga yaya kera ire tunyagitari igachita akabanga yayo usirire agakwa asengenchi yo gotenyara kwe familia ye nigo Ivrin abetega kogenda chinse chisiko eryo kokonya familia yae ondi no bororo bonge wetira umwana one ojete koligia asengenjo twalenga bataka totali kwenyara akarambi asoke agende achikoligi atokonye munanjanene nansirete wetera munandwarete nero korankonya nyana mariogo aganteira merari naranya kunywa mariogo ayo koja gochando mutinyo gatatu ochiroerete ontigeira abana chintakana okwete yakoro Evelyn Kerubo onyancha ninche omwana uyu noyone na ande ninche narwete enabasi ekiagero igari mukamurone nkamuhari bagakaenda gatigagenda singito kwenyara tujiko mukonya na ande tegorioka omwana one gasiro mutinyu gatatu mwaka uri ore gocha omwana ina irete indi ori koru Kennedy igo n'abandi barasiriza so mukyoyo gombwato bokongo bonne mono nari osabe serikali enkonye bona nigo familia yu yasabira bokonyi korwase abari no moyo muya serikali ye county neri yanene go eswanania iryo kubakonya banyore obwene na koleto mubere bu Ivrin na komwa amaskania ye yo mwerio arire baka na nyarikire na arwarira nirikegima gakingo sabe serikali yaito akimondikererio botakambugate monkonyero omwana uyu aikensa iga egerenye kurigererire asabekire kiagera munachete nka yane na banyorete turabataka tukagendera komenya nere akaremererio obugima obokongu akaraya ya mama tigansuke inchikorigia egererinde twesirere nyore na bana baiga ngendere gosoma tole abataka babe titobwatikende yonsi no ane nyomba teyu asawe chakwaenigwa igongo sabakuru ase serikali yeito etokonya singakiye twanyoryo bokongu obo bone njira yo gwikagaiga asense ya Kenya ya bulire ntobwatie njira toramorete bono twari gusaba aya abantu baminto ebyongoso biri byeito unoyo minto mochumbo ito barongo nabo twari gusaba aya nda sosore otoikango tokonye
ano yo minto simba arati nabo twari gosaba ng'a yatokonye ende tonyora obwane bwa omwana ominto oria ore Saudi Arabia ase eng'encho ntobwati inchera chinde chionsi twatemire kominyoka aria chiobisi chionsi nonye echitransport inchera twatumokire igo mpaka yaikire bono ase twereirwe ntobwati ena mono. Gingo ripoteri gitaseni Kendize TV ninche Julie Kerubo.